Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит сааскы маннайгы бырааһынньыгынан Аан дойду дьахталларын күнүн көрсө бүгүн биһиги устар бөлөхпүт сахалыы эйгэлээх оҕо сайдар киинин төрүттээччитигэр, урбаанньыкка, элбэх оҕолоох ийэҕэ ааспыт сылга ыытыллыбыт федеральнай программа регионнааҕы түһүмэҕин «Мама предприниматель» анал бириис хаһаайыныгар Сардаана Сазоноваҕа ыалдьыттаатыбыт. Мин бэйэм Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Бэйэм Дьокуускай куораттан сылдьабын. Туллукчаан уһуйааҥҥа иитиллибитим. Онтон Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан куораттааҕы национальнай гимназия выпускницабын 2003 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитим ситиһилээхтик. Ол кэнниттэн Саха государственнай университет омук тылын салаатын эмиэ ситиһилээхтик 2008 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитим. Оҕо сааһым наһаа дьоллоохтук ааспыта, олох маннык сахалыы эйгэлээх. Бу Түгэнинэн туһанан дьоммун төрөппүттэрбэр наһаа махтаныам этэ. Бу баччааҥы дылы миэхэ көмөлөһө, өйүү уонна бу оҕо сааһым наһаа үчүгүйдүк ааспыта. Ол иһин мин санаабар уопсайынан киһи оҕо сааһа дьоллоох буолуохтаах дии саныыбын. Сахалыы тыыннаах уһуйаан, сахалыы тыыннаах оскуолаҕа сылдьыбыт буоламмын бу оҕо сааһым наһаа үчүгэйдик ааспыта. Билигин даҕаны бу бэйэм оҕолорум эмиэ онно үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин ханна эрэ ол оннук курдук эйгэлээх эмиэ бэйэм тугу эрэ тэрийиэхпин баҕарбытым. Оҕо сылдьаммын бу санаатахха учуутал буолуохпун баҕарар этим. Олох кыра эрдэхпиттэн ханна эрэ маннык балтыларбын, бырааттарбын наар үөрэтэн, наар мүнүүтэҕэ аахтаран, бастакы учууталым Шамаева Лидия Петровна, ону кинини түктэммин наар маннык кэллэхтэринэ диктант уруйтаран, уруһуйдатан, Аны бэйэм айылга ансамбльга сылдьыбытым. Мин бастакыттан ахсыс кылааска дылы, ол онно эмиэ туох баар билэр үҥкүүлэрбин барытын бу балтыларбар, бырааттарбар үөрэтэн, концерт оҥорон, туопсунан кыра эрдэхпиттэн маннык оҕолору тэрийэр эбиппин. Һэ, бу санаатахха, ол иһин ханна эрэ маннык улахан киһи курдук сананар этим бэйэбин. Школаҕа, гимназияҕа үөрэнэ сылдьаммын тылга күүстээх этим. Бу саха тылын, литературатын олимпиадаларыгар, куорат, республика таһынан ыытыллар тэрээһиннэргэ наар кыттан миэстэлэһэр этим, наһаа элбэх бу сахалыы кинигэни наһаа элбэхтик ааҕар этим, бу саха суруйааччыларын айымньыларын игин сөп. Ол иһин бу гимназияҕа үөрэппит учууталларбар, бу кылааһым халайааччытыгар Сергина Марина Ивановнаҕа эмиэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Билигин бу кылааспыт оҕолор бары наһаа эйэлээхпит. Билин даҕаны бу билсэбит, бэйэ-бэйэбитигэр куруук көмөлөһөбүт, поддержкалаһабыт. Мин бастаан үөрэхпин бүтэрэн бараммын ити кадрдары бэлэмниир, ол аҕана департамент по подготовке кадров диэн баар этэ. Соҕуруу үөрэнэр студеннары, аспираннары үөрэттэрэр. Ол онно үлэлии киирбитим. Эмиэ үлэбин наһаа сөбүлүүр этим, наһаа элбэх үлэлээх этибит. Бу холобура Баум, Московский государственный университет имени Баумана, Российский университет нефтегаза имени Губкина курдук бу пособие учебник автордара бэйэлэринэн кэлэннэр олимпиада тутан бу күүстээх стобальник оҕолору ыланнар талан ыланнар бу соҕуруу үөрэттэ барар этилэр ол ону биһи маннык бартын тэрийэн ыытар этибит Уонна буоллаҕына ону таһынан языковой стажировкаларынан дьарыктанар этим, арааһынай форумнары, конференциялары тэрийэр этибит. Бу санаатахха наар маннык үөрэх эйгэтиттэн хаҕалаабыт. Үрдүк үөрэх кыһалара бу за пределами республики. Аха, бу манна мин арый өр үлэлээбитим, мин мээн өр үлэлээбитим, уонна эмиэ олохпор бу бастакы үлэм, үлэ барыта маннык буолуохтаах диэн этим. Хата үлэ бу олох оскуолатын ааспытым диэххэ сөп. Бу манна үлэлээммин. Эмиэ наһаа элбэх үчүгэй баайы дьону кытта билсэн, билин даҕаны билсэ сылдьабыт бу студеннары кытта, аспираннары кытта, коллегаларбын кытта. Эмиэ наһаа үчүгдүк саныыбын бу кэмнэри. Элбэх опыт ыллаҕын дии. Опыт бөҕөтө ылбытым. Онтон дьэ бу урбаан тэринэҕин. Бу урбаан тэринэргэр эйиэхэ туох төрүөт буолбутай уонна толкуйдаабытым буолуо, холобура урбааны тэринэбин диэҥҥин. Аа, дьэ манна Мин былааны бу департамент кэнниттэн онтон аны специальностьпынан үлэхпин баҕарбытым. Мин бу 5 сыл үөрэннэҕим дьэ. Онно бэйэм ханна эрэ бу учуутал уонна бэйэм творческий буоламмын, хим биир оҕолору үөрэтиэхпин баҕарар этиим, хим биир наар репетитордан дьарыктанар этим. Бу отчуттан бачааҥы да наар хайаан даҕаны үөрэнээччилэрдээхпит. Ону былааны мин департамент кэнниттэн аны буоллаҕына языковой оскуолаларга, чааһынай уһуйааннарга үлэлии сылдьыбытым. Аха, по специальности бу уһуйаантан хаҕалаан бу улахан оҕолор тиийэ. ЕГЭ-ҕэ бэлэмниибин. Аха, бу улахан да дьону бэлэмниибин. Уонна ханна эрэ бэйэм хана маннык толкуйдуур этим бэйэм уопсайынан үлэ диэн киһи үлэҕэ наһаа элбэх бириэмэни барыыр. Оҕон бу холобура тоҕустан алтаҕа дылы. Ол иһин эн үлэҕин хайаан да сөбүлүүр буолуохтааххын. Хэп. Ону мин толкуйдаабытым. Бэрэ мин вообще уопсайынан туохха блин училы таха в чем моя сила диэби курдук, чи миссия диэби курдук. Ону мин толкуйдаатым. Мин оҕолору кытта үлэлиирбин сөбүлүүр эбиппин диэн. Хэп. Онтон былаан иккиһинэн былаана бу тыллары сөбүлүүр эбиппин. Мен бу омук тыла уонна саха тыла диэн. Хэп. Бу олох наһаа чугастык ылынабын. Уонна буоллаҕына бу айар үлэ творческай бэйэм бу декреккин олороммун онон манан дьарыктанар аҕай этим олох бэйэбин наар маннык. Туохха күүстээхпиний, тугу баҕардым да ону боруобалаан киирэн барар этим. Истинэр да этим, түмүк баайар да этим, туур ас астыыр этим, хэп. Ол иһин былаана хандар бэйэм олоҕум эмиэ творческай буолуохтаах диэн баҕарар этим, хэп. Ол иһин былаана чэ бу үс хайысханы маннык тутаммын оҕо сайдар киинэ бу хандар чэ Бартлёлкаттан хаҕалыахха диэн ханаа киирбитэ. Уонна хандар бэйэм сыйа баайа маннык истэр социальнай ситимҥэ били предпринимателлэр олохторун опсаны наар маннык үөрэ истэр этим онно хадара бэйэм маннык бэйэбин бэлэмнээбит эбиппин бу санаатахха аха барта биир күн иһигэр буолбатаҕа этим маннык хадара постепенно сыйа баайа буолан испитэ. Он эти мой бизнес киин эмиэ онлайн маннык туох үөрэх бөҕөтө ыытар, ол ону ини истэн мен сертификат игин ылар этим хэп. Онно хадара бэйэм бэйэбин маннык бу билиини бэйэм ылар этим диэххэ сөп. Билим былаана социальнай ситимҥэ босхо даҕаны, хаччыга даҕаны информация бөҕөтө баар, баҕалаах буоллаххына төһө баҕар киирэҥҥин үөрэтиэххин сөп. Киһи сайдарыгар олох условия бөҕөтө баар дии саныыбын. Бу урбаан тэринэргэр дьэ туох эйиэхэ төрүөт буолбутай, манна кимнээх эйиэхэ көмөлөспүттэрэй? Киинэ тэрийэрбитигэр бастаан мин хаама чугас дьүөгэбин кытта эмиэ талааннаах баай журналист Саргылана Савватееваны кытта хаҕалаабыппыт иккиэн хөп уонна буллааны маннык саба түһэммит кэргэннэрбит эмиэ көмөлөһөн маннык икки өттүттэн түргэн баай кылгас кэм иһигэр бартын тэрийэн арыйан хаҕалаабыппыт. Аха, уонна буоллаҕына 2 ый курдук үчүбэти иккиэн үлэлээн бараммыт Саргылаана этэрчэ эн бу үлэни кыайар эбиккин, мин бэйэм проектордаахпын, аха, ол диэн маннык хадара алҕаан үчүбэтик арахсыбыппыт. Ол иһин буоллаҕына чэ бу хаамай бастакыга былаана бу дьүөгэм көмөлөспүтэ уонна билэн турар кэргэним. Кэргэним уонна дьоннорум. Бу ийэлээх аҕа олох улахан өйөбүл тирэх буолбуттара. Оннук хаҥа хаҥалыырга билэн турар ыарахаттардаах буоллаҕа дьэ. Ону хаамай хаҥаланытыгар оннук поддержка баара наһаа үчүгэй. Онутун бу федеральнай программаҕа регионнааҕы түһүмэххэ «Мама предприниматель» диэн конкурска эн анал бирииһи ылан тураҕын. Дьэ бу конкурсу хайдах билбиккиний уонна дьэ хайдах кыттыбыккыный, туох эйиэхэ бу конкурс суолталаах этэй ол туһунан? Ити булана проект хуруллубута. Мин бу проектпын хас да ыйы быһа дьыһыджыбыппыт сөп. Олох бу программата ин эрдэ хуруллубута. Бу продленкам маннык болохта, олох расписаниета ин барта бэлэм этэ хөп. Оннук бэлэм боллаққана бидде киирэр үчүгэй хөп. Холобура хаччылаах эрэ боллаққана диэн болбатах, эн психологически, морально бэлэм болохтааххын. Тугун барта бэлэм болохтаах, вопрос кэллэҕинэ эн аһатаан онно хөп кэппиттиир, төрөппүттэргэ эппиэт биэрэр курдук бэлэм болохтааххын. Бара өттүнэн бартана. Уверенный болохтааххын булла. Дьэ бу бэйэн продуккар, бэйэн услугаҕар. Ону буллаана атырдьах ыйым тэһигэр арай мой бизнес телеграмҥа подпискаламмытым, наар манна көрөбүн, истэбин, туох конкурс буоларын арай ийэ мама предприниматель диэн конкурс буолаары турар эбит. Оны ыйыппыттар, эн ийэ буллаххына, уонна проекттаах буоллаххына биһиэхэ ыыт. Уонна биһи бу 30 кыыһы кыайан бараммыт, Дьокуускайга ыҥыраммыт, 5 күн иһигэр маннык бэлэмниибит диэн. Уонна кыайыылаах кыыс былаана 105 тыһыынчалар, уонна иккис миэстэ буолар кыыс 100 тыһыынчалар диэн баар. Мин ону ааҕан бараммын, сразу же бу үлэбин бартын сорук хуруйаммын ыыттым. Уонна биир нэдиэлэнэн үчүгэй эппиэт кэлбитэ. Бу үрдүк сыанабылы ылла, уонна эйигин күүтэбит диэн. Онно мин дьэ бу оҕолорбун нэримнээх хаалларан бараммын, дьоммор хаалларан бараммын 5 күн устата хастар да киһээҥи дылы биһини наһаа үчүгэй бэлэмнээбиттэрэ. Туох баар бу предпринимательскай билиини, да, бу опыттаах предпринимателлэр кэлэн кэпсээбиттэрэ бэйэлэрин бу хайдах кинилэр хаҕалаабыттарын, туох баар финансовая грамотность, эмоциональный интеллект диэн ол сынан наһаа элбэх билиини ылбытым. Уонна бу 5 күн устата биһи бу проекпытын өссө чиҥэтэн, бу туох баар хайысханы барытын маннык нуччалыы тэхабил дополни гынаммыт дэһигэр бэһис күҥҥэ экспертэр иннилэригэр тахсан көмүскээбитим. Бу продленка проегын. Онно булаан эмиэ үрдүк сыанабылы ылбытым. Онно иккис миэстэ буоламмын ол 100 тыһыынча грант сүүйбүтүм. Уонна биир нэдиэлэ буолан баран аһыллыбыппыт. 100 тыһыынча бириискин дьэ туохха туһаммыккын? 100 тыһыынча бирииспин мен сразу арендабар төлөөбүтүм. Бу биир ыйдааҕы балаҕан ыйыгар уонна маннык кассовый аппарат ылбытым. Көмө баар, осынан бу хаччы конкурс эрэ буолбакка, наһаа элбэх киһиэхэ главная информация буоллаҕа. Дьэһэп эминэ киһи саҕалыырыгар билбэтэ наһаа элбэх. Ону булаана ити онлайн үөрэхтэри ыыталлар босхо. Хэп эн аны телефоннаах интернеттаах буллаххына киирэҥҥин баһаалыста үөрэн. Араһана госконтракта туһунан дии холобура ол иһин буоллаҕына государствоттан көмө бар. Ону хатаан таба таһыныахха наада, онно хасса оһохтон иһиэххэ наада. Хардааны бэйэн элбэх оҕолоох ийэҕин, онно бу урбаанын. Оҕо сайдар киинэ күннэтэ үлэлии турар буоллаҕа дии. Онуттан бу дьиэ кэргэни уонна оҕо иитиитин урбааҥҥын кытта хайдах дьүөрэлээҥҥин бириэмэҕин аттараҕын? Бириэмэбин хатаан таба туһанабын диэхпин баҕарабын сөп. Барда барта суруна сылдьабын блокноппар. Олох хассын тугу гыныхтаан барта хурулла сылдьар. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ тугу гыныхтаан барта хурулла сылдьар. Онно кыматахпына олох ыһыллан хаалабын. Барта манна хадара хаос буолан хаалар. Ол иһин ол тугун блокнотум бүттэҕинэ олох телефону оһох курдук били илиитэ таҕа киһи курдук буолан хаалабын. Ол оннук гыныахха наада. Оччону биирдэ успейдыгын. Оҕолорум кыралар, уолум түттээх, ортоку кыһым алталаах, уонна улахан кыһым уоннаах буолла. Дьэ холобура уһуйаан оҕолоро уонна бу эмиэ начальник класс үөрэнээччитэ. Ол иһин буоллаттан баҕалаах буоллаххына киһи иһин биир хантан эрэ энергия булан, хантуохтан эрэ холобура акаастанаҕын буолла диэччэҕинэ хэп, холор сериал көрө сыппаккын диэби курдук чи холобура бартын былааҥҥын тугу баҕарбаккын хурунан иһэҕин уонна наһаа улаханна хылайбакка эрэ хэп, наһаа выгорание гыммакка эрэ маннык баран иһиэххэ наада. Приоритет көрөн. Аха, уонна мин наһаа олох маннык билиһин бир оҕолорум иин кыра буоланнар, иһин бир дьиэ кэргэммэ эригин ийэ буоларым быһыытынан онно элбэх бириэмэни иһин бир качественный бириэмэни иһин бир аны хатыыбын оҕолорбор, бэйэм оҕолорбор эмиэ. Сахалыы эйгэҕэ наһаа чугас этим, онтон буллаҕына кэргэммин кытта билсибитим. Кэргэним буллаҕына ол хаҕана сахалыы өйдөөбөт хаҥарбат этэ. Ону мин толкуйдаабытым, оччоҕуна оҕолорбут хайдах итэбитий диэн. Һэ, хадэр оннук вопрос турбута. Ол иһин буллаҕына мин ханаабытым, хайдах мин бу бачча сахалар биһи наһаа баай культуралаах буоллахпыт чэһэп наһаа талааннаах уруйааччылардаахпыт литературалаахпыт бу фольклорбут олоҥхобут ама мин ону бэйэм билэр эрээрибин оҕолорбун онтон матарыым дуу диэн самое главное оннук этэ ол иһин буллаана олох кыһыйан тураммын бу оҕолорбун сахалыы ииппитим уонна буоллаҕына онтука миэхэ табыллыбыта уонна мин була хальбах төрөппүт ыйытар этэ ийэлэр эн хайдах маннык хатанна ийэ хайдах оҕолорун үчүгэйдик сахалыы аҥаралларый диэн Онно буоллаҕына мин санаабытым, сахалыы эйгэлээх продленка аһыахпын наада эбиттин. Именно сахалыы эйгэлээх. Сорох дьоннор ыйытар этилэр, тоҕо именно сахалыы, тоҕо бу маннык ограничивайдаан бистин, игин диэн эмиэ вопростар баар этилэр холобура именно били предпринимательскай өттүгэр диэби курдук. Чэ, мин хаддара ол туһунан даже толкуйдаабат да этим. Хаддара миссиям курдук саныыбын. Мин санаабар оҕо төһөнөн бу бэйэтин норуотун культуратын, дии, историятын үөрэтэр, билэр даҕаны оччонон кини тирэхтээх буолар. Бу кини губка курдук бу бачча үчүгэй баай фольклорбутун бартын кини иҥэриниэхтээх. Ону биһиги бу улахан дьоннор бэйэбит билэр эрэрибит ону иҥэре сатыахтаахпыт дии саныыбын. Бу оҕо сайдар киинин уратыта туохханый? Ханнык хайысхалар баалларый манна? Продленкабытыгар бастатан туран оттон дьиэҕэ үлэни оҥотторобут. Үчүгэй опыттаах учууталлардаахпыт. Ону таһынан нэдиэлэҕэ бу бэйэм кэлэммин омук тылын биэрэбин. Маннык оонньуу тэтиминэн оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Уонна была ону таһынан сахалыы логопед биһиэхэ Мария Ивановна Тихонова кэлэн биэрэр. Ахсынньы ыйга биһи декада олоҥхо ыыппыппыт сөп. Нэдиэлэни быһа араһаны тэрээһиннэри ити Белинского краеведческай библиотеката үлэһиттэрэ кэлэммит олоҥхо туһунан викторина ыытан, оонньотон, фольклор музей музыки кэлэннэр сахалыы бу туох көрдөрбүттэрэ, эмиэ олоҥхо көрдөрбүттэрэ. Ол курдук оҕолорбутугар бэйэм кыыспын кэлэн олоҥхолотон, аны буллаҕына хомус күнүгэр үчүгэй виртуоз хомусчуттары ыҥыраммыт эмиэ оонньотон, кэпсэтэн, мин кыыһым эппитэ, мин миэхэ баҕа Дед Мороз хомус бэлэхтээтин диэн. Ол курдук маннык үчүгэй күннэр вдохнови гыммыттар оҕолору. Уонна бу саха тылын күннэрэ, омук тылын күннэрэ, чинник тэрээһиннэри ыыта сатыыбыт. Мээнэ бу академическай эрэ муҥурдаммакка холобура. Оҕолору бары өттүнэн сайыннара сатыыбыт биһи уопсайынан. Уонна буоллаҕына бу оҕолор тоҕо кынат диэммит иһэп. Оҕо буоллаҕына бу бэйэтин төрөөбүт тылын баһылаан, аны өссө эбии омук тылын үчүгэйдик үөрэтэн, кини кынаттанан, сайдан, маннык иннигитигэр эрэллээх буоллун диэн баҕарабыт. Биһи главное ыалбыт сорукпут миссиябыт онно сытар. Продленкабыт. Биһиэхэ сылдьар оҕолор бары элбэҕэ күн аайы күннэтэ сайдаллар, телефона, планшета суох эйгэҕэ. Биһи олох көрдөрбөппүт. Ол оннугар кинилэр бу маннык элбэҕи билэллэр, сайдаллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэйдик оонньууллар, кэпсэтэллэр. Уонна биһи эйгэбит эмиэ наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн курдукпут биһиги. Оҕолорбут олох маннык үөрэ-көтө кэлэллэр диэбит курдук ахталлар. Коллективпыт туһунан. Мин икки үчүгэйбэҕэй опыттаах, алын сүһүөх кылаас учууталлардаахпын Маргарита Михайловна уонна Надежда Николаевна. Кинилэр буоллаҕына ирдэбиллээхтэр уонна эмиэ даҕаны аһымнаҕастар. Ол иһин буоллаҕына били оҕолорбут үөрэ-көтө кэлэллэр уонна бу дьиэҕэ үлэлэрин үчүгэйдик оҥоттороллор. Уонна бу мин эппит холобура бу маннык тэрийиэххэ, бу маннык гыныахха, маннык хоһоону үөрэтиэххэ диэтэхпинэ тута ылынаннар, өссө бэйэлэрэ өттүлэриттэн эмиэ эбэн, наһаа үчүгэй маннык тэрээһиннэри ыыталлар. Осана мен бар бу Тоққа урбаанньыкка команда күүстээх буоллаҕына наһаа үчүгэй. Биһи бары мечибай икки ардыбытыгар наһаа үчүгэй сыһыаннардаахпыт, наһаа үчүгдүк бэйэ-бэйэбитигэр онно көмөлөсүһэн, өйдөһөн үлэлии сылдьабыт. Оттон ханнык баҕар урбаан тэриниитигэр ыарахаттар иһин бир баар буоллахтара дии. Аны дьэ бу ыарахаттары хайдах туоруугунуй, бу манна дьэ бэйэҕин кытта хайдах үлэлэһэҕин? Оттон мин продленкам диэн уратыта диэн холобура оҕо иһин бир дьиэҕэ үлэтин оҥорор буоллаҕа дьэһэп. Эн онно баҕар баҕарыма иһин би киниэхэ биэрэллэр. Ол иһин спрос бар. Төрөппүттэр наадыйаллар. Кинилэр хасыр да кэһэҥҥэ үлэлииллэр, бириэмэлэрэ тиийбэт, энергиялара тиийбэт. Ол иһин буоллаҕына мин тоннук улахан да ыарахаттары наһаа көрсүбэтэҕим. Арай бу холобура кыһын актированнай күннэргэ, били карантин буолбута дии, ол онно билэн турар оҕолорбут сылдьыбат буолбуттара, ол үрдүнэн холобура арендан улахан баай улахан помещениелаах этибит, ону төрүү туруоххун наада диэбит курдук, ол кэмҥэ кырдьык ыарахаттардаах этэ. Онтон дьиҥинэн бэйэн баҕарар буоллаххына, бэйэн маннык үлэҕэр үөрэ-көтө кэлэр буоллаххына, мин анаабар ыарахаттары туруохха сөп дии саныыбын. Биһи улаана ону таһынан өрөбүллэр аайы үчүгэй кружоктардаахпыт. Бу саха төрүт дорҕоонтон хаҕалаан олоҥхоҕо тиийэ диэн сөп. Манна буллаҕына Мария Ивановна бу оҕолорго төрүт культураны кэпсиир, олоҥхону үөрэтэр, өссө билигин научно-практическай конференцияларга бэлэмнээн эрэр сөп. Онно биһиэхэ оннооҕор нуучча оҕолоро сылдьаллар. Икки игирэ уолаттар бааллар, кинилэр былааны бэйэлэрэ омуктар, сахалар буолбатахтар. Онно кинилэр уже икки олоҥхону үөрэтэннэр, бу арааһына конкурстарга кыттаннар бэйэлэрин көрдөрөн эрэллэр, арыллан аҕай эрэллэр, хомустуллар даҕаны, олоҥхолууллар даҕаны. Онон бу ийэлэрэ эмиэ кини этэр мин хааммар сахалар бааллар диир, уонна мин бу уолаттарым бэйэлэрин культураларын, тылларын билиэхтээхтэр диэн анаан-минээн биһини булан кэлбит этэ. Аха. Ол иһин бу спростаах баҕайы бу хайысха. Уонна мин инники былааным диэн биһиги өттөн сайдан, кэҥээн, бу элбэх оҕону бу маннык үчүгэй эйгэҕэ киллэриэхпитин баҕарабыт. Онон бу эйигин бүгүн бииригэ көрөннөр көрөөччүлэрбит сэргээбит буолуохтаахтар. Онно холобура республикабыт киэҥ буоллаҕа дии, дьоммут сэргэбит, онон эмиэ бэйэлэрэ үлэ суох диэн баран олорбокко, сайдан үүнэн тахсалларыгар бастакы хардыылары тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин санаабар хас биирдии ордук бу саха киһитэ туора талааннаах дьиһыныбын сөп. Ону эн бэйэн бу туохха мин күстээхпиний диэн, мин тугу гынарбын сөбүлүүбүнүй, туохха мин бу дьоҕурдаахпыный диэн бэйэҕиттэн ыйытыаххын наада бастаан сөп. Уонна буоллаҕына бу күүстээх хайысхаҕын эн хайда эрэ бу маннык устуулга курдук оҥорон дуу, дьоҥҥо мин тугунан хайдах туһалаах буолуохпун сөбүй диэн сөп. Оннук ыйытыаххын наада. Уонна маннык хурунаҕын бу маны гынарбар бастакынан ханна бараһадьыахпын нааданый, кимиэхэ киирэн ыйытыахпын сөбүй, кимтэн сүбэлэтиэххэ сөбүй. Бу билиҥҥи кэмҥэ киһи холобура хайдах баҕар информацияны булуохха сөп буоллаҕа. Дьэ эрийэн, бара сылдьан диэбит курдук дьэ эбэтэр интернеттэн босхо төһө баҕар информация булан сайдыахха сөп дии саныыбын. Наһаа кэмҥэ олоробут биһиги билигин. Уонна холобура биирдэ кэлэр олоххо киһи баҕарбытын, киһи былааннаабытын оҥоруохтаах дии саныыбын. Уонна бу кулун тутар ахсыс күнүнэн мин бу Саха сирин олохтоохторун, кэрэ аҥардарын, бу ийэбин, эдьиийбин, эдьиийдэрбин, дьүөгэлэрбин, коллегаларбын, кэрэ аҥардары бараларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бары наһаа үчүгдүк эйэлээхтик, дьоллоохтук олоруоххайын, доруобуйабытын харыстаныаххайын уонна оҕолорбутун наһаа үчүгэйдик сахалыы иитиэххэйин диэн баҕарыам этэ. Тардыбыттар, дьэ туура тардан ылбыттар. Эрэппэлэрин дьэ туура үөрүүгэһэ, үҥкүү бэртээхэйэ буолбут. Дьэ итини этэн... Алтынньыттан бу Сардана Александровнаны кытта алтыһан үлэлээн кэллим. Сардана Александровна мин санаабар наһаа аныгылыы маннык позитивнай өйдөөх санаалаах. Онон тэрийээччи киһи быһыытынан хас биирдии оҕону өйдөөн, уонна хас биирдии учууталы кытта уонна төрөппүтү кытта олох ситимнээхтик, биир ситимнээхтик үлэлиир. Уонна наһаа элбэх кини идеялардаах буолар. Ол курдук араас проектары биһиги олоххо киллэрэбит. Онон бу кииҥҥэ маннык үлэлиэхпит бу оҕолору сахалыы сайдалларын курдук иитэр, үөрэтэр курдук үлэни ыытабыт. Ол курдук куорат оҕолоро үксэ бэйэ-бэйэлэрин кытта нууччалыы, дьиэ кэргэҥҥэ саҥарсар эбит буоллахтарына, бу манна кэлэн бараннар да биһини кытта биһи кинилэргэ сахалыы эйгэни тэрийэ сатыыбыт. Онон оҕо оонньоон, бэйэтин кытта алтыһан, төрөөбүт тылынан өтө оонньуур эйгэтин тэрийэ сатыыбыт. Онон бу дьарыкка кэлэннэр оҕолор мин санаабар бэйэ-бэйэлэрин кытта бодоруһан. Холобура бу телефон, телевизор эйгэтиттэн тэйэннэр, манна бэйэ-бэйэлэрин кытта бодорустахтарына син сыадьыһаныыбын уонна бу кииҥҥэ сахалыы өйдөөх санаалаах буоллуннар диэн биһиги сахалыы үс хоһооннорун туттабыт, сахалыы кыра тэттик хоһооннору үөрэтэбит, олоҥхоттон тэттик быһа тардыылары үөрэтэ сатыыбыт. Оннуттан кинилэр бэйэлэрин тустарынан, бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин туһунан эмиэ сахалыы саҥара үөрэнниннэр диэн сахалыы саҥаны сайыннарабыт, сахалыы остуол оонньуутун кытта билиһиннэрэбит, кинилэргэ интеллектуальнай, логическай задачалары суоттатабыт. Бу Сардана Александровнаны олох дьиҥнээх билиҥҥи сайдыылаах олоххо үчүгэй салайааччы уонна дэгиттэр дьону кытта тэҥҥэ алтыһар, ханнык баҕара киһини кытта биир уопсай санааҕа кэлэр уонна оттон биир санааны булар киһи диэн сыаналыыбын. Уонна оттон бу биһиги эдэр көлүөнэ уонна орто саастаах көлүөнэ биир маннык ситимнээхтик уонна бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн уонна бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн үлэлиирбит олус диэн туһалаах дии саныыбын. Дьэ бу манна дьарыктанарын туһунан, тугу гынаҕытый уонна эбии бу дьиэҕэ үлэҕин оҥороргор эйиэхэ көмөлөһөллөр буллаҕа дии учуталлар. Төһө манна сылдьаргын сөбүлүүгүн? Манна шай, манна диктант суруйабыт, ааҕабыт, оонньуубут. Биһи Багардыновтар дьиэ кэргэттэрэ буолабыт. Бу кыыспыт София продленкаҕа күһүҥҥүттэн сылдьан аҕалаата. Саха гимназиятыттан чугас турар буолан, арыллыбыт буолан абыраата, подругаларын, дьүөгэлэрин кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Биһи продленка таларбытыгар наар бу сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥалаах уһуйааннары талаһадааччыбыт. Иннигинэн бу кынатка сылдьаммыт, кыыспыт сахалыы саҥарара өссө тубуста, хоһоон бөҕөтүн үөрэтэллэр, чабырҕахтыыллар, араһаны испэктээкиллэри туруораллар. Ону таһынан өссө английскай тыла баар, ахсааны гинчебаты үөрэтэллэр. Мин аатым Багардынов София, мин үһүс Г кылааска үөрэнэбит. Үөрэхпэр үчүгэйдик билинним. Биһиги манна анньуубут, араас анньуулары анньуубут, уруһуйдуубут уонна Маннык развивающие анньуулары игин анньааччыбыт. Үчүгэйбай дьиэҕэ үлэни үчүгэйдик онорор буоллум. Дьиэҕэ бэйэм олорон дьиэҕэ үлэни кыратык ыарахатабын. Оттон манна миэхэ көмөлөһөллөр. Эппиэти барытын эппиттэр, просто маннык гыныахха диэн наада диэн баран бэйэм оноробун. Үөрэххэ кытаатын ситиһии Ситиһиини ситиһин уонна үчүгэйдик үөрэнин. Мин буллаҕына оҕом үһүс класс Юнгаҕа үөрэнэр, уонна иккис сменаттан үөрэнэр. Онтон күһүн биһи билэбит буллаҕа дии, чааһына дьиэҕэ ыраах центртан олоробут. Оҕобутун икки сменанан үөрэниэр диэри ханна эрэ дьарыктыахпытын наада. Ону буллаҕына ровно маннык сайдар киин көчүһүдьүппүт хахалыы эйгэлээх буоларын туһугар оскуолаттан чугас буола буоллун диэммит ону ровно ити бу сайдар киинэ арылларын билэммит биһи сүрүн ирдэбиллэрбитигэр эппиэттиир диэммит сразу бастакынан хоруттарбыппыт. Онно күһүҥҥүттэн сылдьан хаалан олох ол сүрүн ирдэбилбит үрдүтүнэн манна эбии дьарыктыыллар, английскай буолар, оҕобут элбэх баай чабырҕах биллэ. Күһүн өссө паркаҕа бараннар бары оонньууллар этэ, үчүгэйдик. Сыаҥкаҕа айын устубуттара, хайааттара оҕо маннык артист тыыр талаана кытары арыллыбыта диэбит курдук. Өссө НПК-ҕа тугун эбии чочуйан биэрэллэр, докладын игинин дьарыктаан мүнүүтэҕэ аахтараллар игин олох биһи ирдэбилбититтээҕэр өссө киэҥ буолла туохпут. Бу үөрэх хайдар кииммит. Инньэ гынан Ардана Александровнаҕа махталбыт муҥура Оттон күн аайы дьабыт понедельниктан пятницаҕа диэри. Онно били оскуолаттан чугас буолан бэйэтэ аһатыы сылдьар оскуолатыгар. Холобура, эбии бэйэтэ оскуолаҕа дьарыктаах буоллаҕына баран кэлэр игин. Уруогун барытын ааҕан кэбиһэр, киэһэ сылайан, чаана дьиэтигэр хаһан тиийэн асыстанан уруоктун ааҕыахпытыгар диэри холобура оннук уже буолбат. Наша уже барыта уруога ааҕыллан кэлэр. Элбэх бириэмэни оҕобун кытта атаанаммын. Куораппыт үрдүнэн маннык хахалыы эйгэлээх үөрэх кыһалара аҕыйахтар, оннук элбии туралларын баҕарабыт. Хас оскуола таһыгар баар буолара буоллар. Хахабыт тыла хайдыа этэ, Сахалыы хаҥарар оҕолор элбэхтэр этэ.